Jesus, kalangan ki yang kumaira mo ikachungkot to chailen rom para masanang godo chailen kapagap spend time kapagap patik pa na nganen likam nganen pichi nganen sautin satan magunggoton katra pa kuparang coach na child more coach ka dyan momota on the throne so na mabangki sang iwasaw. Okay, kamu yung ay kan discourage, kamu yung ay kan insense witla, kamu yung ay kan lalanga chame ko tapos ito wo kita la chakot. And so chorus kam likuriyang coach, the same power manamanin coach makasalata kiyo kala. And so maga chapter yung coach ro lelan sa wata sa ito wo kila. Okay, and so manchekin asya sola is kauno dame ka tin kakong me chorus. Dame ka tin miyata ewiyatar me chorus. Balilaw din na child as yes alak check-in pin kakera paliping ki child nan maurin sa ulang. Okay? Ime bang ngong ki ka school pe kauno men a chay po sa nang kakerta pweng kak liki ki child mag chay wul yani nan sambawat kahit ang kuparang ko child ang dudueta. Okay? Igingalap ko sa iya magayayang ko na patakas kakerta ko lagis wasa. Ang magkakerta mimi de changseli. Game makes chukair tananam ewangkot ko we kiswasa. Ko we was a makeklang makano we to tongi chase chukak lengi aramas view rapan mora and so what. Again makarata makawiya kokairta namparowet awya men kapayong komyo amoy moram panine kom santi kom de changseli. Okay, pwede magchabang sa kairta na masangunong kot ag child changseli nganan pichi yo bangken easa magchild mar. Okay, magchild mar arya panasa litipi ki child ki turun ka school kilang tamar maskin koko kila oral called tayo called himsaklarang ka school mesapong mawang kuparang kot pwede raprapak yap sa kuwinan masano. Gi resong sili, resong mang lamau, resong momo kansa lamau, resong sili. Macam apa song sili aja cuman masa nengkut dengan biji yawi, wabang biji kecil, wabang kelando ala, soda solid crown, soda bosan, nan masa nengkut. Kapor kemecil, kenrong masa nengkut sok cek agar kasawi. Pilampungan sodang chat pila kay chakan bijiti akay pwede wrong spirit. Okay? Wrong spirit. And so kay tek chali buya tatong ngayon sa raw yan so koros. Meron me chalip sa pal. Ap ngayon sa raw pananana miya sa pulma room red child na na chay mong yung actually mga claim may makakawit ki child. Ngayon biji kakwatilong sani at child norok. Saniya child on maso. Okay, saniya child sotokiyang good time. Ngayon piji bang patlong. Ipaniw kiyang child kato kaya lahat sa mga child liya kapayon ranat ikos ya scripture kan buksarawi makasaliyang child covenant tayo covenant Inouo atay kota sa tawagila Inouo mewiyayang Papaya prayam nintapio. Jesus got to make it happen, make it possible on your behalf, on my behalf. Jesus got to kakela kala aramas. Pwede nawang kakpoy tare. Okay? It take two parties. Kahit ikaw na ba nininaw tayo sa Inouo yang. Okay? Panaw yang leno Inouo dok. Ari atinaw ka pa na tama sa buong ka pa na sa Inouo kita. Chay kininaw popod. Okay? Chay dinaw popod. Chay dinaw popod. Chay kin ko sa iya. Mela cha. Oso po isak mela. Chay man mo isang era. Hindi chay kininaw. Chay kininaw ki inawang ko to inawang atay po takan. Pwede chay sort of value just do tang ko sampal ki Inouo karatak chaiken hanso ni Inouo chay follow ma hanso mag chay tatong ki emotion ak chay low kier. Okay, ab kaide ki nawang kotan mo makao na masani yeso taken bukila chay la tu tang kot pan tu tueta ke chay mag chay pan
tuwe cho kai nene sili akauno inene kejai kai nene sili sana chai kan atali nang atai matamatau kai nene yang nan tamen kier gejai kacia sanga chai kai nene yang sania chai kapakap watak masano submit to surrender aktigala mongkot okola lale pomasok chai bang ko saya me eng kauno me I got up yet ebil sansal chai menta chai lakit chai bot lakit ge memorin aramas mesojo kodru kapal lang masanangote appliance songkoros okay e appliance songkoros o katekpa o lautren kitala kamakin mirongorong pokichay kun wirongorong o kichay weweki tama ko prongko sangrail kan me suchakun rongorong ichokos ko sayame wiki chay weweki kalo ko pachay pan lautai rail so pen ignorant miya wasake sa wata katamenta pil kilanga chaka pagpungan kasalayang kachay mamiya kot agi arama saman me pantan rapaki kota pantiar ijar maso jo watak puksarawi tami song ko saya ko sampalen chailen wauniki tami chaigini no ki yang kauno lel a child popod lelan so ma child popod insana chaika kin challenge child menjon kruptar child menjon so la kaunia song kan ap chaiban kaprela weki ko choto wukila kachay makiki wuk selina na chay matamataw na chay papa mo inang apan sa chay pang ngempok makta chay pakiyan sa usik chay la pliw kay nini chay la nanalo okay and so me kauno uyayanger aparaminaw chay kilang me epilela and so me nan mwe nan di nan aramas pompop kodo chachani no uya udar okay lelan so kauno bil challenge apram kasaleta alimbako apram kasaleta ni apa merong kilana mana kapo kauno kaudi kauno be provide merongo because ko sayayar nang kaskul kan goto all these are just happening as a ritual okay we are program we are anapa we are megot mesoto ipsan lale Jesus would pwede puksaraw ka tete me ime koryonatam to iwiya ramasala pwengkak sapen inawen kot ni akat kiyang ramaskel okay pwede rangka doja kot inawong kot imendagi Inouo esola kechaylo kauno up Jesus o God uyapa na Inouo okay como yo ngoy chapanta chamuitong kuburong kauno ni yes chamimina ni Inouo cha safe na Inouo cha chiyang ka jeta mengot irama uyapa na okay wegi Jesus kachto milanantowom te milanantowon papa Abraham nduna uyala ramas Iari merong kilan try because ayar nan kaskulin mo it take blood okay pop inawon in nenteng pata rain apan kakretin tra ari nan say lokin Inouo magchabang focus ang tra Inouo iyo karapa mo me Jesus pokila okay kay te tra kisan te pachaikan kay dega tra kakela kay kichaila William kichail o niduan abang ko san lalala child William kichail o katokay yang kauno fulfill that promise okay katokay William kichail de uyayang kichail inawan kak melel okay weki Nirai wiya koto lang katitemerang it's all about practice and ritual. Ni ana pa ni wiya pa ni tiyak. Apan so me Jesus kachlonger na na tel meur. Chay boy gitaran chang Krais. Intao patoke ito. Os in chang Krais ime sila tel meur na Inouo.
Klang. Asa mencaban umongkot. Tame udial reta andraw imim kaskusaya ayo ngenen ayo te palasangayo ngenen kamo koto espala naman men Israel ko pagkita ikilangan draw como yo ngoy kita pungla rengkot pagkita kauno irongin draw. Okay, so Intahn Inouo enta ima try code kecai mesapolma. Just chuka kakareten drakat ebil pansa chuka chapapo trakat deep Intahn Krais makelekan. Okay, so agile topic our seal of new covenant. Tayo seal. And so child mamia ita ropo ko sambal yo yap chay gawin chay passport ko sambal. Chay lau data on neck. Pagkatarlong ala pompi ama so just seal so just stamp me legal de may araban reject raban kasalan ang kito. Okay? So in Intahn Krais tame Jesus wuya sapulma Intahn seal stampi Inouo pwede jamini lokaya apos kia nga legal right kia nga pung naninawo magkarita kaka-claim isko naninong Krais magkakamelele ko seriya Inouo pwede pungula through blood of Jesus kapag tiyang ukenda so just so mao dokeya kakoskoso isang nan injaw kritika mau yukalar. Okay, so the lackness ngoy serien court moni koto papaya ni ibang papa court. Okay, kapag boson kapag kausan nan is kami naninawo kami leleme kaunoken kubur perenki achaiken aledi is kechailan the finished work of the cross so kayo no rami meneuki ang ataiwa sa Genesis Isaac o Isaqueo memetiar menwatek watek agachin masani ariye tino me kauno mama sanong Abraham Koja pil masani yang Abraham ko udan pan pil kapayata inawet kowe o katoto kom kan rendi kan me ban kogoto Riyetino me kowe o katoto kom kan pan inokita all koros remail pan circumcise. Okay, pan circumcise la. Nan Genesis Isaac riau rajik silu ime chap kita sa majal chap ta ko saya Inouo tuang kauno ko sayang Abraham kasale yang usugan pan lang pingkan bonset o indayang imo manapang kapayata katotoge kan pan turalawa sa koros line ko silu tame ko saya all people on the earth will be blessed through you. Okay, magjaban udial ni aramas tene utuk abra mela I aramasaman emela enganeo samalar nalang and so what tama kauno yokokopsang nituan ngen same spirit abang carry on nanti koros wegi same God same faith okay because wegi ko traman o sa oposan joyo because ya aramas corresponsamba rapam baila wegi kowe Inouo wiyang Abraham rong
Abraham pepekiang kot papa kot nana tio imela. Amak chaiban kadete mau nia chaiban what the scripture ma ira wasami yapchawa takata emasani kumailutan pan kapayata Inouo katauto komponi is kechail okay kechail machay kilem koten Abraham ma koten Isaac ma koten Jacob ma koten puksarawe ma kechail kisang katautok makauno panger sangotan intrapio lelmet. Okay, so masani me katautok koros pan circumcise. Ay panita kaya mo come circumcise. Okay, jay circumcise. Jay circumcise. So tami ko sa ya Abraham rawiya ni physical, rawiya ni utuk. Kilelen tama Jesus pangkat stoy wiya yang kecil nengen. Jesus kakeretin trao pen seal and stampi Inouo me kauno wiya yang Abraham. Jesus alata ti koros mo poson da Jesus Inouo trang nanarail more nanarail ti. Mong Krais, mureng Krais. Mio sakas mi bilwa takatame Jesus masani yang parasiko. Puegi aral koskosa yame kid, pilnein Abraham kid. Abra reject Jesus, receive Jesus, abra yang we koskosa yame nein Abraham kid se puegi yang reasa re I quote me royo bombongimo. Ablela son Jesus or reject rescho ro a Jesus masani Abraham klang yoyer. Iyo wat kayo Abraham klang yoyer. Arut molong. Ke saya kenjalel sambar le mai sakago ko saya ma Abraham klang oker. So je hiu sama rel pungin banta pungin yak te pungin zaliel puegi royo totong marain naramas. Nga reso je tuwe je ke jalan sawat me. Jailmet pai. Puegi ngien sarawi. Okay? Jaika kamelele me Jesus ime ko dramir ninjapio. Emasani hayam enta Abraham kilang yoyer tuwejak kasiker masaya bangkoto ime masa maskila rengkot puegi aposon peren kira kilanger Jesus bangkot to. Okay? Jesus got to fulfill Inouo makot wiyayang Abraham ako saya. All people on earth will be blessed through you. Okay? So circumcise our seal of circumcise Genesis isa kisumi wat ka. We when circumcise ye kamakele. Kautan pan pil kapayata Inouo ko katoto kam kan renti kan mepan koto. Ariyet Inouo me ko katoto kam kan pan Inouo kitan. All koros remail pan circumcise la. Tame ko saya ki all tame pan ki all puegi nan muello nan sawo rakem papang all. Okay, liyo seri soto watarail. Mekareta nampuk sarawi cai kirkilang palilaut ko saya 9 is popongin chay wat kata li aral roll. Okay? Ko saya me all korusia ban circumcise la ari cheka ko la next scripture Roman 8 riesa 4 riesa 2 chalen teteki we when circumcise ong nan katete mareng amin katete kap Roman 8 riesa 4 riesa 2. Kajin masa ni kejailan nasa may kan me pekong kot o bil pekong nintuan kupura rekinale kama peral sang reni song koros. Israel kan me kot katin pilatar en pil katin kelele Israel di
por en razón a la sapulmayeras. Pues sapulmayeras ewiala masanin en ria metotokan. Okay? So, circumciso, the circumcise, ewia mark, ewia kilelio, ewia kamakel, ewia kilelio, enisme penenayen court. Hallelujah. Jebanglan nangatete maring kay dekija aramasakan mo ansawo. Koros may titawin kauno Israel go through tame emasani kilelen the way when circumciso. Okay? We when circumciso cut away mayrongila injakaredi. Emasani ari is memen sus melel. Okay? Ma inline on tatami bilwate kapan. Apriesa kriamo amen. Roman riamo dan san salamame bit circumcised. Arismo mensus melel, isme circumcised ni melel. Kay degime circumcised la liki, me circumcised mia ni palwarota. Abwime mensus melel, mekin wia mensus lolle. Metwewekime amongyon circumcised lar. Ye totoken ngenen court, kay dek totoken kosonet menting tier. Arisongan aramas manetkin alakatung basang ren court, akay dek sangren aramasakan. Esansal? Sebang perang petak child circumcised? Các tông sa ba po yan nasa child circumcised. Child circumcised. Child circumcised. So you mean that wang kalangan ng court, wegi nang katete maring ekiyang Inouo ta koros me pan wiyama kilelen men Israel. Wiya aray court ngoy na Israel reputa side. Rakatoror la rakamakelda. Okay? Kaya te korusia mensus course circumcise. Okay? Ap mekay may titawin kauno rakapayata Inouo. Inouo kilelen me kilelen kamakel. Kilelen mark. Kamark ti. Arya ay neighbor kau ya bebe karetay Malayala slow. Sama-sama ang saya payment ka jangan cancelin ang salangay ka. Caos. Kaos o kalo ka. Hey, so wasa ka sa layang child Minda, one limbakan kauno, Irirong aramaskaw ya way ya circumcised. Amen, pen pola pueki. Entrawang kareti, imo kakareti. Ngay saraw yung potlong renarmas, nong yung kon circumcised la. Tuwecha, kachalian circumcised, apa mangay. Chelda cha kamele ches chuyang leko we wasa ke suyo we aboya ime chega we rang mag chai kan ke sela te bajai kan abo soja nasan compare wana kauno da cha kamangayala wokit kichaila o inawak chay ka kausan lale arena chay pilata poson. Okay, bambile watak pensan sal.
Aris men sus ni acebanta Israel te pilinta sus ikichalmo. Masanang coach toke Israel, puegi Israel way pilibilin sampawat. Puegi Jesus, iya may watakatang kapano. Romang waluria sa tuwa kasali yang kecil mak Krais masani komoria serepen komoria butak. Egi acel baba taman. Imecel entire samat mengkatnan lang. Akauno pilka kupurke poeki injang Krais. Wasa ko saya aris men sus melel isme circumcised ne melel. Gay tek me circumcised liki ekos ko saya. Meta genre we are moket wonang ka tete marang ebisu jaichar. Incha karedi rematakla morko tutuetra. Gesaro we are no more tiak. Rangkapayata tori. Ako saya me sus melel mika ko saya komyongoy kita melel boy ki ton wingot melel boy ki Krais katlona na chel mauro kamakele talale mekin buyata men sus lalle so ko saya lalle kita me seriyang got sang ni lalle a circumcise metwewe ki me among yung circumcise lar ye totoken nganen got kay tek totoken kosonnet menjing diar. Okay, nangatite marin ropakpaki yaman ibuti hol lelacha sampong walu kaitek sampong ran walu circumcise we Syrian court a mark tiang nampanineng court up mong yung ka wiwiyata deep. Okay, kaya wayan ta fall short of his glory lawo ipin katstopola pagchailan kak circumcise and lala. Kamelele me sansal. Sansalong kichail. Avanso cha sansalong aramas me suchip sapal. Episos eo isaksilu. Episos eo isaksilu. Kachin masani arkumail pil wialar sa polibangko taramasakay. Niya mail rong masan melelo. Rong amaw na may kamorlar. Kumay posonlar Krais. O yanger kilelkiti kilelen ngen sarawi. Meka Inouo kidar. Okay? Meka ban mas kabang komban chama-chaman. Quarter Inouo. So, nanti yung watligi ala Inouo koros. Metoke kitail. O kamelele. O igo Inouo. Ko kaban ko siya. I am a child of a covenant. Okay? I am a child of a covenant. Ikosan na Inouo. Ya Inouon, yang yasabul maseri. Okay? Ya Inouon, kungkat ki yang rail kan mepaki. Ya Inouon, mamia Jesus rem kan kemor soduk. Song koros. Remember kasalki. Okay? Ya Inouon, njang Krais. Kamawi kitailar, njang Krais kapung kitailar. Ya Inouon, lipalipkan nantin sa wow, ay siya limay saksilu. Kamawi yala ray sumaho ka. Okay, quarter Inouo. Kamu yung ngoy practice kamelele. Totongki. Kokosan lale. Kapara ke metik, magchekin kayo uyata mong ko trangkaros. Ye tibin sa kamelele. Digit a form and religion up such a kamelele ta Inouo ka me a trail it take blood of Jesus when and kamakili tail daw kiyang kitay ng sarawi. Okay, magarata chater poi tigchungi teklang tiang te such a kamelele. Kiko por ke me Isutra tay posan paki. Kau no kisa kung tay posan po. Inouo koro sa tail. Pweki Jesus. Di yaramen pika salki. Tuweke tuan mata mi ben. Anasong may kapakap mapampeyan maula. Okay pika salmo.
Jai sutro kapag mo sampai jai pi kasal. Okay? Jai bang kasal ediar ego jeng kamau yala. Mamia ko jeng sapel ibang kapag. Okay? Kabang kasal ediar be ban maula. Boston. Iko sambalan chailen mangim. Inouo chorus me jai wata kata nampuk sarawi at trial. Sapulma trial. Okay? Lang. Last in scripture me yung you were marked with them with the seal and promise. And he promises Holy Spirit. He took the cut and we shared the seal or the scar. Wow. Kasi yayar me mumanaray kan miya ino relake Israel. Kakaretin tao when seal and katakapanata inoan trunk. I Smith took the cut. Jesus. Come yung is choas agis lagalareta. I know on godro togodor a trail. Get Jesus cut the cut. Come sotana and the leke wasakis rem kakredi amu intra. Pokomian in a one god. Jesus, muitala palwaro and take the cut. We were in drunk godi. We know one godro and togodo. And we are later. Okay? Isin biambitang ke kot mau. Is cheno basa pues chokana yung mga ranwat. Isa sa po ako mature miya sanang more. Okay? Child to it so much of kukilang megan me ban fade away. Me ban sorala. Child ya kaya chaymen come forward at chaymen instead of mau. Ab me chayban mang yo waun ki one limpakan court. Pagino ka kapulpulero nak di karusya pompop mongkot inawa sa jakak poita po ki tip Jesus pilpain leke peni bonjang keredi. Okay? Ako mo yung ngoy trame wawa lipon leke leko. We have the mark of the scar. Pwede chamor wukilalale. Mark tayo mark. Kauno kilele yukiti. Kasi yan lagalak ng palwarom kan Jesus get the cut. Kamu mewawa mark of the promise. Amen. So there manokela. Mia mark and inawan court ray. I mo yung circumcised. Girakin nangkatite marang ray circumcised po kita kilel. I mean da como yung ngoy kita mawawa kilelen. The cut. Legalego. Cut away circumciso. Sanya testimony, more in testimony, You mark and a circumcised. A child more wokila. A child more young wokila. Child young epapang Syrian court. Inouo chorus. Masani kinan Genesis says a silu. All people on earth will be blessed through you. Aramas koros pun sambawat rapan blessed through you. So Abraham rong kopkoporopor sang lale. A pain kauno make it happen. Okay.
Tujan ro you circumcised, tujan ra kapkapayata ko sunnet, aray mong yung ka fail court. Arping kauno, katkito sapal mayeras. Wat ki kauno nak, ibil pay na paliala. Kamu yung ngoyang at mamal sili, kilkilel kiti, kilelen Inouo. Okay? An ki kaping kalangan court an so koros kay te puegi mianay moni. Puegi insena mo puegi tame ekotum miatar. No yernek uibil pe na paliala. In jau kredi ren peini puen sil de dilen Inouo. Ija kamu wowa mark. Makayang minan Inouo poki katapan Inouo me wukit kitala. Magarita serip sapal koros ana chelanane sansal mark of our covenant with God. Rawiyane physical kamu yung awiyane spirit. Chauda chale ne boson. So mark ana sansal. Sania chay kosoy, sania chay memor, sania chay boson. Sania chay lapa pali kapagapaging God. Thank you so much, oh God, for your goodness and kindness. Thank you so much for your faithfulness. Kalangan tiyang kamay. Nice you, oh God, arena to yung memor. Tetiraki kaping kasapa kalangan. Puegi, oh God, selakan mewet, omgatin biyata me koros, o komgatin kasaliyang git. Kamasani magam sucha pilkit, kam sucha, se sucha pilkamu ita pakamu magatin pilkitata, se sucha pini nangi ita pakamu ngensarao magangatin kainang yang git sengkat sakang, magatrang ko, tatransan litidui deep, komgatin kawela, tatagan naman jitiyo po posan rongatawasa, sengkan tawasa iyay kapakapo Lord, Pamgajumati kapayata sapal mamu ikan korusya. Niat kita kamal diyokan. Main kot masananggit. So anso wasa so jadi tapang rong nila mo kapitiya mo kapan so korusya. O diala masananggit. O diala banjang pamgajumya pon sampawat. Thank you Lord for turning our answering our prayers, God. So we have corruption in non-government. Kami yang gatin step in or take over. Nan school kan to naral kaskas skuli ki wickedness nan morum sincerity no God. Mere sincerity me result some power taking a right abortion, the taking a right gender, the confusion, nanan away, nanan sosa is the right kabuksaraw kasalayang git naramas chocho mamor lala wugidala Israel uyala lite uyala all transgender pilkas kuli ki serikan sex niara sinceritas so much of corruption oh God kay dagatana namar ka buasa koros globalist ngayon anti-Krais sa pushback sa kapandela arena tuya memorta sa irayugati sa champong sa sa luketo poweran ngan sarawi poweran court wing court tiya tawa sa koros pamaura lara mas toto okat kasali kamuita kasalita sa pulmomita to okat nan maurin sa pulmomia ramasakan turn mong yung kan koros met chakay mong kan koros met chakay malial kan koros met brainwash ang doomness of this world cleansing sang nan lang mong yung kano ka rangkak repent rak tiga-tiga pamaray ng ko rangkak katupal iral tuwasa sa Chile Pilipin kapagap ki global revival o ni Maran Count Jesus. Thank you Lord. Hallelujah.